Ini jawaban kenapa hair dryer kamu harus here. Mulai dari semua kompartemen itu udah magnetik, kita juga punya tiga kecepatan. Hair dryer kita juga merupakan hair dryer pertama dan satu-satunya yang punya adaptive temperature, dimana suhu hair dryer itu bisa menyesuaikan dengan suhu ruang. Selain itu ada 4 mode suhu lainnya, mulai dari panas, hangat, dan juga dingin, dan ada fitur cycling. Akhir hair dryer juga menjadi hair dryer pertama dan juga satu-satunya yang punya hand grip sensor, dimana hair dryer itu bisa mati dan juga nyala secara otomatis melalui sentuhan tangan aja. Keren banget kan? Kita juga punya fitur self cleaning, di mana hair dryer ini tuh bisa mengeluarkan angin di bagian saringannya, jadi udara ataupun kotoran di bagian dalam hair dryer bisa keluar secara otomatis. Dan untuk setiap pembelian akan kita kasih free pouch dan juga free nozzle. Dan yang terpenting adalah harga itu masih affordable banget, jadi yuk langsung order.